Kenapa sih? Bang Japri katanya. Oh, Kita Japri aja. Cut, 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 cut. Eh, Bang Japri. Melinda. Melinda. Eh, Yani. Eh. Keep roll, keep roll. And action. Eh, Bang Japri. Yani. Mau pada kemana ini? Mau ke warung, Pri, mau ke warung. Udah lama nggak ketemu. Udah lama. Keep roll. Si, ya dikenal itu ini. Keep roll and action. Udah lama nggak kelihatan, kemana aja? Kerja, kerja, sibuk kerja dia. Acin, lu kenapa sih? Gua nanya si Yani, lu yang jawab. Lah kan dia cewek gua, Pri. Emang kenapa sih kalau gua wakilin? Udah, ngapa jadi berantem sih? Soalnya- Yaudah, yuk kita eh. bareng, Bang Japri. Keep roll, keep roll. Keep roll. And action. Jadi mau jajan apa? Biar Bang Japri yang bayarin. Bang Japri. Iya. Cut, cut. Yuk, mati. Cut, cut, break, break, break. Matiin, matiin. Oh, Dilanjutkan. Biasanya pausinya Japri. bener. Eh, dia songong bener lu, kan bayar-bayarin cewek gua. Aduh, si Ani mah gua yang bayarin. Iyalah, kagak apa-apa, Cing. Lagian juga lu kagak punya duit kan. Buset, waduh, songong lu kurap. Kapan kali lagi? Wah, belum ada. Tahu eh. Si Anis. Tahu ya kita. Oh, pantesan jarang terbit. Iya, wangi benar lagi. Ya, udah benar tadi posisinya. Lu ngalingin aja lu, gua bentak, Jeng. Lu mah. Udah kayak serabut lu. Iya, jadi biar kayak panjang gitu aja tuh. Kita coba ini di sini deh. Ini di sini tadi posisi kan. Oke, ini. Masih alami. Ya, si Acing ngalingin gua bae ya. Pokoknya dikencet aja. Betul kata lu berdua, kalau cewek mah bisa putus, tapi kalau pertemanan kan tidak pernah Yang mana? putus. Kentut gitu ini. Kentut. Ya, masih. Eh, ngomong kenceng. Ya, begitu, Sat, begitu, Sat. Gua aja lu, gua lagi pacaran juga. Udah, yuk, kita balik. Belago lu, Cing, belago. Utang-utang sama Bangkong Super lu, gua ngelajak-ajak. Kulit nih teman, jadi pakai ngecek. Lucu banget. Ih, bahasa balik sih. Jadi sutradara kita lagi diurut. Kita syuting santai. Iya betul. Kita bebas. Ayo, ini udah ada. Udah ada tuh. Ya nggak jadi dong, ayo. Iya, cewek. Roll and action. Eh, Cing, ayo kita main kartu. Action. Cing, lu pilih teman apa cewek? Temen, temen. Roll and action. Cing, lu pilih teman apa kacang sebelah? Ya cewek lah. Ini nggak apa-apa. Sengaja, sengaja. Boleh. Jalan yuk Bang Cing gitu. Keep roll, keep roll and action. Ini udah makan belum? Udah Bang Ali. Karena tadi nanya makan. Jalan. Ya udah Bang Acing nonton dulu ya. Nah, iya di sini. Tunggu. Action. Jangan yang di jalan ya Bang. Ya. Anjay. Si Ani. Bukan apa-apa dia nih. Kalau bergaul sama mereka nanti dia nih rusak. Ya nggak boleh begitu. Kan biar bagaimanapun juga Bang Mahfud sama yang lainnya tetap Bang Acing, teman aku juga. Ya juga sih. Tapi gimana? Kita kalau Yani dia apa-apa gimana? Buktinya aja tadi main kartu. Ayo. Lah, penting. Kenapa sih Yani bareng sama Bang Marco sama yang lain aja nggak boleh? Lu baca lu dari tadi. Gimana kali? Roll and action. Bang Acing, kenapa sih yang sama Bang Mahfud sama yang lainnya nggak pernah boleh? Ya nih, dengerin ya. Apa Yani kalau gabung sama mereka nanti jadi rusak. Buktinya apa? Yani tadi main kartu. Ini kan cuma sekalian nungguin Bang Acing. Lagian kan biar bagaimanapun juga dia kan temannya Bang Acing, temannya Yani juga. Gak bisa ya nih, ini bakalan rusak nanti bergaul sama mereka mah. Bang Acing khawatir. Yani kan apa? Menurut Bang Acing itu sangat gopel. Ibu kan. Sian. Tak pernah. Apa? Gara-gara Bang Acing. Yani tuh mau dipromosiin naik jabatan Bang Acing. Oh gitu. Terus gimana? Dekat dulu dong. Ketawa dia sendiri lah. Gak apa-apa. Keren ini. Eh ya apa? Itu tadi. Maaf, udah sini ya. Pak, maaf ya Pak. Tadi. Oh ini aja langsung. Iya. Bang Acing gimana sih? Gak sopan banget. Ya dari situ dia. Tuh orang gak sopan godainnya. Oh, iya. Telepon. Siapa yang godain tadi itu telepon dari atas Iya. Promosiin naik jabatan. Gimana sih Bang Acing? Oh gitu. Maaf kalau kita belum itu ngomong. Gara-gara Bang Nacing nih ngomong gak sopan dan marah-marah ke atas. Itu kalau gua di posisi nacing udah digampar asli sama dia. Percaya nggak lu? Bakal naik jabatan. Aduh. Ya Allah. Ah, belum lah nggak bilang lagi lah. Siapa sih yang nyalain? Rokat Nil. Kata. Jadi yuk kita main kartu aja. Nah, ayo, ayo. Jadi terus, si nacing udah temenin. Bang, ya lah. Ya nih. Aduh sakit bener lagi. Jadi dia doraka ntar.